tek bir şey, spesifik bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü benim tad alma duyum o konuda çok fazla doğada unsurdan etkilenmiş. Bir sürü bitki ve besin biliyorum doğada yiyebileceğim. Size nasıl diyeyim? Yine insan faktörü var işin içerisinde. Tereyağı ile yapılmış iyi bir kanlıca mantarı çok lezzetli geliyor bana mesela. Sadece tereyağıyla ama.